Allora, andiamo a spegnere le candelette A studiare, a studiare E' come soffio? Ti ha fallato? E' quasi lo metto alle spalle Aspetta, da un problemino Simone, fai passare al nome Poi li vedi Facciamo la mia Dati auguri a te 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 Vatti, non ce l'ho fatto tutti quanti Da mattino filmino Aspetta, attimo Attimo, fai Vabbè, non ce l'ho fatto Tra mia auguri tutti quanti Stai a te auguri a te Non fui io E beh, i pipa Non è mia Sì